Leḥbab d watmaten, akken qqaren. Akka ad nqeṣṣer ciṭuḥ waḥed ssaɛa kan akka. Ma yella wi bɣan ad d-yali, ad t-id-nessali. Lameɛna ma yella ur zeɛɛfet ara, ma yella j'arrive pas ad d-ssaliɣ abɛaḍ, c'est pas de ma faute. Nekk sɛiɣ les veines, aportable yesɛa lexyuḍ, la ɣaleb. Ça veut rien dire. Tura lukan deg daxel n wul-iw ad k-id-ssaliɣ, ma deg portable acu ay xedmeɣ? Mais yugi, yugi, ha? Bonsoir a Ḥasan Debyan, azul fell-ak. Ti Debyan, normalement Tizi Raced, azul fell-ak. Maḥrez, Maḥrez, azul, Ǧaɛfer Xennan, ya ḥbib, ḥemmleɣ-k, ḥemmleɣ-k aṭas. Ur teǧǧiḍ ara Ǧaɛfer, ussan-agi, niqal si ar da, tketbeḍ-aɣ-id akka ciṭuḥ. Ttwaliɣ les écrits-inek ay acek-iten. Qqareɣ-ten-id, lawan da d-ttakreɣ akka cwiya ketbeɣ-ten. Ahan ussan-agi ur ẓriɣ ara ayen akka, a Ǧaɛfer, ilaq ad d-uɣal, cɛel ṛṛubini-nni, ah! Sureg aman ad lḥun. Donc, azul akk fell-awen, slama-nwen, akken i d-nniɣ, Leqbayel. Anda ma tellam, akk, di tudrin, bien sûr, di temdinin, ama nniɣ-d di Marikan diɣent, di Kanada, aṭas i ɣ-d-ittabaɛen, ɛṭit-ten ṣṣeḥḥa. Di Japun, di Ccinwa, yessawel-iyi-d yiwen uqcic deg Ccinwa dɣa, di la Chine. K-iqqar a Dda Ḥmed, nḥemmel-ik aṭas, k-iqqar txeddmeḍ-aɣ-d lḥaǧa i lɛali, d ayen yessefraḥen, ma ɣ-d-tessawalem akka i wayen yelhan, ɣer ṭrabi akk. Aɛṭik ṣṣeḥḥa Meḥrez a gma, arḥab, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aql-aɣ nqeddec, nxeddem ayen i nezmer, nxeddem ayen umi nessen, ayen nettwali. Ihuh! Aya! A ziɣ iṭij! A ziɣ iṭij i medden arkelli! Armi d tura i ẓriɣ! Ya ddin Ṛebbi Muḥemmed! Ṣafi iṭij i medden akk! I medden akk, ih! Arǧu cwiṭ. Ṭṭlam. Ay, ṭṭlam. A ṣafi, ula d ṭṭlam i medden arkelli. I medden arkelli, ih. Ḥeqq Ṛebbi ma ẓriɣ. Ṣafi, iṭij i medden arkelli. Ṭṭlam i medden arkelli. Igenni i medden arkelli. Asigna i medden arkelli. Asemmiḍ i medden arkelli. Adfel i medden. Arǧu. Adfel i Leqbayel kan. Parce que ur s-zmiren ara. Arǧu. Adfel i Leqbayel kan. Ad s-nini d asemmiḍ. Ṣafi asemmiḍ i medden arkelli. I medden arkelli, ih. I umadaɣ. Abba, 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 arǧu. Amadaɣ. Mačči i medden arkelli. Kra n werbaɛ kan. Ah bon? Akka. Ṣafi kra n werbaɛ kan. Ṣafi asemmiḍ i medden arkelli. Iṭij yeḥman i medden arkelli. Adfel. Ad teqqareḍ point d'interrogation. I tmes? Ah oui, i medden arkelli. Ah oui. I medden arkelli, ah. Qerriḥet, ah. Ay aqbayli. Ah oui. I lebḥer? Abba, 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 arǧu. Lebḥer? Ẓriɣ amek. Lebḥer. Mačči medden arkelli. Tura kečč tzemreḍ ad tawiḍ akka ciṭuḥ dinna rrif la plage. Mi tzemreḍ ad tawiḍ ar zdat-nni. Axaṭer llan wigad yettawin ar daxel. Keččini ur k-id-ittṣaḥ ara ar daxel. Keččini tesɛiḍ kan ciṭuḥ-nni la plage-nni, u yerna akken i sen-yehwa, anda akken i sen-yehwa. Lebḥer. Ad tawiḍ rrif, rrif la plage-nni, u yerna anda akken i sen-yehwa nutni. Ur ẓriɣ acu akka d-iṣaḥen, d iẓra neɣ d aturbiyun neɣ, lmuhim truḥeḍ ɣer lebḥer. Anda akken yelha? Wa s iṣurdiyen, xedmen-as l'hôtel. Ɣlayet. Ih, anda akken yelha lebḥer, yella l'hôtel. Nutni kan i izemren, a kečč a Ḥmed Aberkan ur tezmireḍ ara. Ah oui? I lgaz? Yak i tmurt-iw yella lgaz, yella yiṭij, i tmurt-iw tesɛa arqub, tesɛa mada, tesɛa asemmiḍ, tesɛa i lgaz. Ha, hada ttwahi d-thedreḍ, ha? Ttadreɣ lgaz. D'accord, ttadreɣ lgaz. Dayen. Cct, a Ḥmed Aberkan. Lgaz, ḥader ad tuɣaleḍ ad t-id-thedreḍ. Ma yenɣa-k usemmiḍ, cct, susem. Yenɣa-k usemmiḍ, susem. U yerna ilaq ma yenɣa-k usemmiḍ ur d-theddreḍ ara, ay. Susem. Ma k-yiwen acuɣer ur d-theddreḍ ara, yenɣa-yi usemmiḍ. Cct. Lgaz, attention, tuɣal t-id-thedreḍ. D'accord, ur ttadreɣ ara lgaz. I lpitrul! Ad ǧuden Rebbi! Ḥbes! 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 Carton rouge! Carton rouge! Pétrole! Ha! Ẓer! Ha! Ha-tt fell-ak a ddin Rebbi! Tudreḍ-d lpitrul, ha? Ḥader anda tettuɣaleḍ ad d-thedreḍ lpitrul-agi. Ur ttuɣal, ẓriɣ. Wansi-k ɛni keččini? N wexxam-nneɣ. N wexxam-nwen. Ḥader anda tettuɣaleḍ ad d-thedreḍ lpitrul. Arǧu, iṭij d Ṛebbi i t-id-yefkan, lgaz d Ṛebbi i t-id-yefkan, lpitrul d Ṛebbi i t-id-yefkan, lebḥer d Ṛebbi i t-id-yefkan, ṛṛmel d Ṛebbi i t-id-yefkan, ṛṛmel, ur ttadreɣ ara ṛṛmel! Ṛṛmel ikessin ḥeddad. Ttadreɣ ara ṛṛmel, ha? Ad tuɣaleḍ ad d-thedreḍ ṛṛmel? Belɛerbi-k akbar wayi. Ad tuɣaleḍ d ṛṛmel dɣa. Dayen, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Ṣafi, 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 nekkini d Ṛebbi i yi-d-yefkan, neɣ ala? Ur k-id-yefka ara Ṛebbi keččini, ça va? Dayen. Normalement, nekkini, yefka-yi-d Ṛebbi. Lpitrul yefka-t-id Ṛebbi. Ṛṛmel yefka-t-id Ṛebbi. Iṭij yefka-t-id Ṛebbi. Asemmiḍ yefka-t-id Ṛebbi. Ddheb. Ddin Ṛebbi. Ḥader tuɣal. Ɛin Meggel. Askut, askut, neɣ ad temmut. Din, ad tiriɣ fell-ak. Ɛin Meggel. Ddheb. L'uranium. Le shit. Ajenwi, apistoli, lekrac, leccar, ad iɛeddi fell-ak. Ḥader anda tettuɣaleḍ ad d-thedreḍ wigi. D Ṛebbi i ten-id-yefkan a ddin Muḥemmed. Ala! Susem! Cct! Cct! Susem a Ḥmed Aberkan. Susem! Ay, ur d-nniɣ ara sin. Ulac akk acu ur d-nniɣ akk. Dayen, ihi, arǧu, ihi. Arǧu, ihi, imi akka i tebɣiḍ. Ah oui, ṣafi akkagi. D'accord. Y a pas de problème. Dayen, atta. Ṣafi, tasanturt. Ad tuɣal ar uqerruy-iw, ar wallaɣ-iw, mačči ar uɛebbuḍ-iw, mačči ar wammas-iw. Ha zeyyer-itt i wallaɣ-ik! Zeyyer tasanturt i wallaɣ-ik! Ur tessineḍ ara rien du tout. Am tɣeggaḍt. Tagi taɣeggaḍt i wammas-ik. Mačči bac ad teṭṭfeḍ ammas-ik, bac akkenni ad d-isṭuma-inek ur tettlaẓ ara. Ad tessiriḍ, ad tessiriḍ. Iba ula d allaɣ-ik akkenni. Ammas-ik 38, allaɣ-ik ilaq ad yili 38. Ulac di lɛin. 38. Kif kif-iten. Yerbeḥ, d'accord. Ulac din allaɣ-ik ad yaweḍ 42, neɣ ammas-ik ad yaweḍ 50. Walu! 2019. Ulac allaɣ, ulac ammas. Rien. Voilà, tura nqeṣṣer-d akka ciṭuḥ. Azul d aḥmayan fell-awen ay atmaten. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi akk i d-ittabaɛen. Ssarameɣ ayagi xeddmeɣ akka, ayagi wen-d-qqareɣ akk akkagi, xaṭer mačči weḥd-i, a wen-d-iniɣ la vérité, aṭas yid-neɣ i nqeddec. D acu, d nekkini i ttextirin toujours, ṭeggaren-iyi-d ar winat ar temnaḍt-agi txeṣṣarin. Ay, yeqqar Ḥmed Aberkan, ur yettneḥcam ara, puisque d aberkan, teẓram d aberkan, idammen-iw d lpitrul, iberkan, lpitrul d aberkan, nekk d aberkan. Ṣafi, idammen-iw nekk mačči d izeggaɣen, ṣafi, qqaren-iyi-d akka, ruḥ xdem keččini. Aql-i xedmeɣ-d nekkini. Donc, azul fell-awen ay atmaten. Mkul awal s lmeɛna-s. Yagi nqeddec akken, j'espère que d ayen ad d-yawin ahat lḥaǧa lɛali, xaṭer ma nettwali akka, tura ruḥeɣ nekkini ar wasif, ur sɛiɣ ara le droit ad d-awiɣ ṛṛmel deg wasif, alors que wiyaḍ ad sserbayen si kumya s les chars, s les bateaux. Mi ara waliɣ akken nekk lpitrul d Ṛebbi i t-id-yefkan, ur ttekkiɣ ara deg-s, ad sserbayen ar Marikan, ar l'Angleterre, nekk ur ttekkiɣ ara deg-s. Mi ara waliɣ akka lgaz di tmurt-iw, ur ttekkiɣ ara deg-s. Mi ara waliɣ asemmiḍ, ttekkiɣ deg-s. Iṭij iqerḥ-iyi, ttekkiɣ deg-s. Ay tesserɣeḍ amadaɣ, tefkiḍ lḥamu, ttekkiɣ deg-s. Amadaɣ ur ttekkiɣ ara deg-s, axaṭer tettfareḍ deg-s leslaḥ, tettfareḍ deg-s les terroristes. La plage ur ttekkiɣ ara deg-s, axaṭer d ayen yelhan, ay d-tefkeḍ kan akka ciṭiṭuḥ, mi lebḥer akk tewwiḍ keččini, txeddmeḍ deg-s ayen i k-iɛeǧben, ad tessekcameḍ la drogue, ad tessekcameḍ lbaburat n wayen i k-iɛeǧben, et pourtant lebḥer n Ṛebbi, mačči inek. Lḥaṣun, ageffur diɣ kif kif. Ageffur nekk ttekkiɣ deg-s ad bezgeɣ akk. Ya ur tekkreḍ, Ḥmed Aberkan, azger, a ddin n Ṛebbi-inek. Bzeg, mmet, crève, mouille-toi. Voilà. Mi s wextiri, uɣal ayen i d-yefka Ṛebbi ttawin-t nutni, nekkni ulac acu ɣ-d-iṣaḥen deg-s tiswiɛin. Ula tewweḍ teswiɛt ula d afellaḥ meskin, ad iruḥ ad ixdem tibḥirt neɣ ad ixdem lḥaǧa, ad ruḥen ad tt-aɣen, ad tt-awin anda nniḍen, ma ad as-qqaren kan akka, yerna ma ulac, ad s-kksen ula d akal-nni. Voilà, aɣ-ǧǧen i ccer, ur nerbiḥ Ṛebbi, ur nezhi ḍebbal. Tinna. Ad nwali ma anwa ad d-yalin. Deḥman, arḥab. Deḥman, arḥab, aql-i ceggɛeɣ-ak-in invitation, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ. Deḥman, arḥab, ulac. Donc, Deḥman, arḥab, je peux rien faire pour toi. Nassim, invité. Nassim, aucune réponse. Farid, Kaki Orange. Kaki Orange, c'est Ula d lexrif kksen-aɣ-t, susem kan. Ama daɣ kksen-aɣ-t. Xedmen-aɣ-d leḥyuḍ n lparpan, ssexlaɛen-aɣ. Kksen-aɣ akermus. Ad ččiɛnin, a timakaren-nni-nsen n waɛraben, wa s winna s ukermus ad d-iɛeddi. Xemxal lḥiḍ n lparpan, dɣa tekkseḍ akermus-nni, bac ad tmeḍliḍ. Acu ay d-ifk lḥiḍ n lparpan, yerḥem baba-k, ma xedmeḍ deg uxxam-ik? Vive akermus, ẓẓerb ukermus, wacu kullec ay d-iɛeddin akk? Deg-s ad teččeḍ akermus, deg-s d ẓẓerb. Ulac, Kaki Orange, aql-i sya ad k-id-saliɣ. Ɛaziz Ḥeddad. Ad nsali Ḥeddad, aucune réponse de l'invité. Ɛaziz Ḥeddad ulac. Yusef Idir. Normalement. Ɛaziz Ḥeddad, aql-i sya, cciɛa-k-in a Ḥeddad. Azul a Dda Ḥmed, amek? Azul d aḥmayan fell-ak, i keččini? Amek i tettiliḍ? Aql-aɣ, ur k-yuɣ wara. Wah, ça va, aql-aɣ, teḍra yid-neɣ am ṭṭabla mebla ikersiwen. Nniɣ-ak-d ass-agi iban-d udem-ik, ncedha-t. Ah, non, tiswiɛin akkagi, obligé, ma ad xedmeɣ un petit sketch. Bien sûr. Ah, mais tikwal nniḍen, iwacu? Amek a Dda Ḥmed? Amek ihi, acu tenniḍ akk deg wayagi i d-nxeddem akk, dɣa nekkni s Radio 60-agi-nneɣ akk? Wellah, yelha leqdic-agi-nwen a Dda Ḥmed. Justement, ilaq ad awen-d-fken akk une fréquence la radio, neɣ acu, ad tuɣalem ad nqeddec kullec. Toujours sur les ondes, Dda Ḥmed, toujours sur les ondes, ad k-d-sellen partout. I keččini, par exemple, aql-ak, tu es un jeune, Allah ibarek, d beau gosse. Ah, ibarek fik. Ah, ma le problème, nekk ur sɛiɣ ara aṭas n teḥdayin dagi, wamma ad k-id-ḍragint akk ulac, ma tella ula d yiwet, teẓriḍ. Ah, ulac akk, ttagadent-iyi akk, uɣaleɣ-as d lmuɛuc. Ih, ɣer, pourtant, pourtant ula d kečč ur txuṣṣeḍ ara Dda Ḥmed, ɣer. Awa, nekkini nxeddem live, ussan mi nxeddem live nṭeyyiḥ, ar kulli dɣa f annect-nni meḥsub i reggulent akk. Nreggem akk. Wallah, as-tiniɣ belli rregmat-nni dayen yettwakkes, c'est bon. C'est vrai. Les KDS dayen ukin-d. Acu ara sen-xedmeɣ tura nekkini KDS? Nekk ad ten-tabaɛeɣ iḍ d wass. Win ilan KDS, ad tenger yemma-s, i Wallah, rwin-aɣ a Dda Ḥmed les KDS-agi. Wallah, d nutni i d l'ennemi tura, wallah, d nutni i ɣ-rwin. Wallah, rwin. Ouais. I keččini, amek, acu tettwaliḍ, yeɛni, l'avenir de la Kabylie? Amek i tettwaliḍ? Wallah, a Dda Ḥmed, acu k-iniɣ? Mi amek i d-tenniḍ, ilaq qbel mi s i d-nefra akked les KDS-agi, Leqbayel de service, ad neqqim ar ṭṭabla, nwali amek. Tura ma d taqbaylit kan, amek i d-qqaren akkagi, neɣ ma nkemmel ad netbeɛ Iɛraben, Lezzayer-agi, amek ma newweḍ s ifri, ma tewwḍeḍ s ifri, xas grireb ɣli. Wallah. Lakin neɣ Wallah, ma tewwḍeḍ s ifri, xas grireb ɣli. Wallah. Justement, nekkini ttxemmimeɣ ɣef yiwet n lḥaǧa. Qqareɣ-as, nekkni s Leqbayel, ferqen-aɣ am ibawen ɣef lluḥ. Bḍan-aɣ yiwen yiwen. Wallah, akken. Alors que d'un côté, ẓran akk belli Leqbayel d Waɛraben mačči d atmaten. Safi. Nekkni déjà n waygar-aneɣ nfaraq am ibawen ɣef lluḥ. Kul yiwen anda iruḥ. N waygar-aneɣ, c'est-à-dire cwiya. Ur neẓra belli Leqbayel d Waɛraben mačči d atmaten. Neẓra belli, par exemple, aɣyul yečča d weqjun. Aɣyul yečča d umcic, aɣyul yečča d tyaziḍt, yečča ula akked wuccen yečča. Mais jamais yečča akked gma-s. C'est vrai, d ṣṣeḥ. Jamais yečča akked gma-s. Sɛiɣ rebɛa iɣyal dagi, mačči inu, la mairie, ttruḥuɣ, yeɛni, tikwal ar ɣur-sen, ttqeṣṣireɣ ciṭuḥ yid-sen, d'ailleurs, zgelli xedmeɣ-ten-id, xedmeɣ-d un petit documentaire akken, ɛeddaɣ ar ɣur-sen. Iba, ur setten ara n waygar-asen. Kul yiwen isett weḥd-s. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Tura, ma ak-d-iniɣ, ay Aqbayli, ilaq ara tiliḍ d aɣyul. Ilaq ad teččeḍ am gma-k. Ad d-tiniḍ aɣyul, aɣyul netta i ixedmen la Kabylie. Iẓer amek ay xedmeɣ. Amek ara yexdem? Aɣyul ɣur-neɣ yesɛa azal, neɣ xaṭi? Qqaren-ak yesɛa azal. Yesɛa azal. Ɣur-neɣ aɣyul. Yesɛa azal. Lameɛna aɣyul, yella was tesliḍ deg at wexxam, yiwen yesɛa sin yeɣyal? Ah, la. Parce que ur ttemsefhamen ara. Tura, amek, anda ara nerr iqerray-nneɣ tura? Ad k-d-iniɣ ay Aqbayli, kečč d aɣyul. Ad d-tiniḍ, ih, d'accord, nekkini akk ad d-tiniḍ ay aɣyul, ça me fait plaisir. D ṣṣeḥ, nekk d aɣyul a sidi, parce que d aɣyul i yebnan la Kabylie. Lameɛna, ma d aɣyul ur setteɣ ara akked gma, c'est pas ça. Ttemsefhameɣ ara d gma, rǧu, ih, a gma. Acu ara awiɣ tura? Ilaq ad s-nrégler problème-agi. Ih, Allah, d tawaɣit. Acu txedmeḍ akka? Aqbayli, acu yesɛa? Yesɛa asemḥes. Sya, wallahi lɛaḍim, ar llan deg yexxamen, di les bâtiments. Ad wen-tt-id-iniɣ ass-agi. Ẓram amek xeddmen neɣ ala? Ad iṭṭef lbaɛ, lkas. D'ailleurs, xdem-itt keččini, ha? Xdem-itt l'expérience. Ma Leqbayel i tebḍa nekkini. Ma tebɣiḍ ad tesmeḥseḍ ar daxel n wexxam n wabɛaḍ, xdem lkas. Akka ar umeẓẓuɣ-ik. Xdem-it ar lḥiḍ. Xdem-it ar lḥiḍ. Xdem-it ar umeẓẓuɣ-ik, ad tesleḍ akk acu heddren daxel. Ayen a Leqbayel akka? I umbeɛd, ahan tesliḍ acu heddren a sidi. Ahan yenna-yas i tmeṭṭut-is ḥemmleɣ-kem. Ahan yenna-yas i tmeṭṭut-is ddin yemma-m. Ahan yenna-yas i mmi-s ffeɣ deg uxxam. I après? Ahan tesliḍ-as a sidi. Atan yenna-yas i tmeṭṭut-is, a tameṭṭut aql-aɣ ur nesɛi ara acu ara nečč ass-agi. Dduru ur sɛiɣ ara, ur sɛiɣ akridi. I après? Ad teḍseḍ fell-as. Normal. Normal. Ay, wac dexxel-ik? Au contraire, ma tesliḍ-as ur yesɛi ara iṣurdiyen, sṭebṭeb-as, awi-as meqqar acu ara yečč. Mais acuɣer ara s-tesleḍ? Wellah ar ttaṭṭafen lkisan, ar lḥiḍ, wellah akkagi, ata, am tbeyyat-agi tura, ad tessneḍ akkagi ɣer umeẓẓuɣ-ik ar lḥiḍ, ad tesleḍ akk d acu heddren. Ayen a Leqbayel? Qqaren-as asemḥes. Semḥes kan, semḥes, Ḥmed Aberkan, netta d tmeṭṭut-is, acu akka heddren? La teẓriḍ, atan, efk-iyi-d Ɛli Ḥeddad 7 imelyaren. Ay, a ddin Ṛebbi, taddart kamel tesla. A tameṭṭut, kem i iheddren. Ala, ur hdireɣ ara nekkini. Awa d-yeslan ih. Amek yefka-yi-d Ḥeddad 7 imelyaren, yeffeɣ wawal. Ddin Ṛebbi Muḥemmed. I lgirra-nni, yenna-ak yiwwas, yiwen iɛeẓẓugen s tancihrit. D acufar n cihrit. I lgirra, iqqim en panne ukamyun-is yecɛayem. Yufa-d iǧadarmiyen-agi iṛumyen. Yufa-d iṛumyen d iǧadarmiyen, dɣa nnan-as, wi tt-ilan ukamyun-agi, nnan-as, cihrit iɛeẓẓugen. Dɣa yenna-as, bon, on va appeler, ddmen tilifuni-nsen, zeɛma ad ssiwlen. Tilifuni n zik akka s la manivelle. Winna akkagi, ya. Ah, ddawaren akka ad ssiwlen. Dɣa ciṭuḥ kan akka, yewweḍ-d cihrit, yewweḍ-d umɛellem. Ah, dɣa ciṭuḥ akka, yewweḍ-d cihrit, yewweḍ-d ar Cɛayeb. Ar acufar-nni. Dɣa yenna-as uṛumi-nni, téléphone kabyle va plus vite que le téléphone français. Netta din Leqbayel. Ssawḍen-tt umɛellem cihrit, nnan-as, ahan acufar-nni k-iqawem en panne yecɛayeb. Tu vois, téléphone kabyle. Iwa, ayɣer akk a Leqbayel akkagi? Tagi d tid, ad nernu yiwet lḥaǧa. Asṭuṭuc. Asṭuṭuc. Tesɛam akk ixemǧan deg uxxam-nwen, a lǧiran. Anwa ur nesɛi ara axemmuj deg uxxam? Nekkini cfiɣ, setti tesɛa ixemǧan ar warraw-is, ar baba, ar ɛemmi, tettxezzir acu xeddment tezlatin-is. Tesɛa akk ixemǧan akkagi, tesṭuṭuc, acḥal ad tesṭuṭuc akkagi. Lewhayem. Kunemti, ẓriɣ-kent a tilawin. Asṭuṭucemt akk, attan Malḥa tekcem-d. Ay, akka d les talons i d-telsa, tettneḥcam ara s les talons i taddart. Ayen, i umbeɛd, telsa-d les talons, i après. I après. Ḥmed Aberkan, acḥal iberdan ad yesṭuṭuc akkagi, si la serrure n tewwurt, anta tamɣart-nni d-ikecmen akka s axxam, acu akka s-tefka yemma lmeqruṭ waqila d timellalin. Ayen akk asṭuṭuc-nni. D tiɣrifin. Ayɣer akk ay atmaten? Ayɣer? Ilaq ad navansi ciṭuḥ. Alors, voilà, donc nesɛa-tent akk tigi, mais d ayen yelhan, d ayen, c'est notre culture, d lḥaǧa meḥsub, ur ilaq ara ad d-nini, mačči d tiyita ad d-nwet fell-as, mais d ayen peut-être ahat, ça fait partie de l'éducation, ça fait partie d'évolution, ça fait partie de notre culture, de nos histoires, de notre enfance aussi. Voilà, ma k-iniɣ ma ruḥeɣ ɣer xwali di lǧemɛa n Sariǧ, nekkini d yiwen yettsetḥin mliḥ, mliḥ, kkreɣ-d s Muḥuc, tilawin, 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 ad ttsetḥiɣ. Ad tent-id-afeɣ ḍelqent akk deg ubrid akkagi, ẓeṭṭent ṭṭbuq, lḥelfa, ssiɛqa, ṭṭbuq. Ma ffɣeɣ, par exemple, ɣef 9 n ṣṣbeḥ, ur d-keččmeɣ ara alamma d 10 n deg yiḍ, alamma ruḥent akk syenna. Axaṭer, kul ma d-ɛeddiɣ, wa yecbeḥ mmi-m a Nawerdiya, d amelḥan, d abugus, acu yuɣen ɛni yelluẓ, muqel kan amek iga, muqel aqejjir-is yeɛwej, ẓriɣ ad remarquint kullec. Akk timɣarin, kul yiwet acu compliment i k-d-tefk, dɣa ad tuɣaleḍ tikli ad k-teɛreq. Dɣa d ayen ur ttɛeddiɣ ara syenna. La mentalité-agi, lḥerma, yakk d ayen nesɛa si zik. Si zik llant di tudrin-nneɣ, ur neḥwaǧ ara, mačči ɛami neḥwaǧ ara tineslemt-agi bac ad nesɛu lḥerma, neɣ bac ad nessetḥi, neɣ bac ad nesɛu, ẓriɣ ara, les valeurs-agi, acu d-qqaren, amek, c'est des valeurs, des principes. Tout ça, ça fait partie de notre, des valeurs et des principes. De notre vécu aussi, ça fait partie de, c'est culturel. D ayen yelhan, mačči d ayen n diri, mačči d tiyita ad nekkat. Mačči d tiyita ad nekkat. Meɛna cukkteɣ, lukan Leqbayel ur d-snulfan ara lkas, ad smeḥsisen ar yexxamen, ahat ur yettili ara uportable. Lukan ulac asṭuṭec-agi, ur ttnulfunt ara les jumelles. Lukan ulac, tu vois, ça fait partie quand même de notre civilisation, d ayen yelhan. Voilà. Ih, acu k-qqareɣ, tura, on n'a pas besoin de religion-agi pour avoir des principes, neɣ des valeurs morales, neɣ leḥwayeǧ-agi akk. La religion, kan, il n'apporte rien. La religion, bien sûr, tura iban. Ur jamais tewwi-d akk lḥaǧa lɛali, la religion, i tmetti-nneɣ nekkni. Parce que mačči kan tineslemt, yukan amek i llant les religions au pluriel. Nekkni, a xuya, on est un peuple civilisé, on est un peuple, si zik nesɛa la civilisation-nneɣ, zik nesɛa la culture-nneɣ, si zik nekkni d lɛibad ifehmen, nekkni d lɛibad yesɛan nnif, yesɛan lḥerma, yesɛan, d'ailleurs, ad txeẓẓreḍ akk i tmeslayin n medden, awal-agi nnif, l'honneur, tezmer ad tafeḍ tirugza, ur ẓrin ara même pas d acu-tent nutni, nekkni nesɛa tirugza, alors que nutni ur ẓrin ara d acu-tent, ad d-iniḍ c'est des valeurs, c'est pas des valeurs, tirugza c'est autre chose. Yettekki ɣer l'honneur, tella la dignité, d lḥerma diɣen, tout ça. Même des valeurs, ur tesɛin ara. Même des valeurs akkagi un peu plus sociales, neɣ politiques, comme la laïcité. La laïcité, c'est une valeur qui est depuis toujours présente en Kabylie. Nous, les Qbayel, on est des laïcs. Socialement, ẓriɣ amek tudrin, tout le monde cohabite, am win yettsen, am win ẓriɣ yettẓallan, am win, ccɣel, on est laïque culturellement. Ccɣel, c'est une valeur nesɛa nekkni, la culture-nneɣ, deg yidles-nneɣ, nesɛa les valeurs-agi, tsemma. Ouais, tura akka, kul yiwen amek, qqaren-ak, yenna-ak yiwen, yenna-as, ce qui fait la valeur d'un laboratoire, c'est l'importance de ses découvertes. Tura la NASA meqqret, meqqret mliḥ. Ssnen akk medden s la NASA. Mais lukan ad d-iruḥ yiwen, ad k-yini aql-ak d keččini, ah. Ad k-yini a weddi, atta la cabane d'Einstein, la cabane d'Einstein, anda i d-ixdem la bombe atomique, attan la NASA. La cabane-agi mecṭuḥet, la cabane-agi d'Einstein mecṭuḥet, d taxxamt, 2 mètres carrés, c'est une cabane. Ad tafeḍ deg-s les tubes à essai, ad tafeḍ deg-s quelques notions, winat, mathématiques, neɣ ad tafeḍ quelques trucs s i d-ixdem la bombe atomique-agi. Neɣ ad truḥeḍ ɣer la NASA, ad d-twaliḍ. Ad k-yini la NASA 100 euros, la cabane-agi Einstein, 200 euros. Pourtant mecṭuḥet. La NASA, annect taddart-nni Lqahra. Acu ara s-tiniḍ? Anda ara truḥeḍ keččini? Keččini, tu vas choisir quoi? Ur ẓriɣ ara amek anda truḥeḍ tura. Acu ad visitiḍ? Ad visitiḍ la cabane n Einstein, swasi anda i yexdem la bombe atomique, neɣ ad tkecmeḍ ɣer la NASA ad twaliḍ? Ih, ad truḥeḍ anda la cabane Einstein, ḥaǧa ibanen, bien sûr, parce que tu vois, même avec peu de moyens. Donc, din i s-yenna, ce qui fait la valeur d'un laboratoire, voilà, ce qui fait la valeur d'un laboratoire, c'est l'importance de ses découvertes. Mačči d ccbaḥa-nni, la NASA, annect leɛǧeb, lameɛna, pour l'instant, kien ulac d acu d-xelqen par rapport à wanda yella Einstein. Voilà. Donc, acu ad d-nini nniḍen tura, ma yella wacu ad d-ternuḍ keččini, neɣ wacu ad d-nessali, ad k-ǧǧeɣ, waqila aṭas n lɣaci yebɣan ad d-yalin. Oui, d'accord, ihi. Ihi, mazal aql-ak tabaɛeɣ, ur ttkupiɣ ara nekkini. Aya, ṣaḥ. Aya, ṣaḥ. Slim ɣef imawlan-ik akk, slim ɣef baba-k. Tanemmirt-ik, ṣaḥit a Dda. Tanemmirt, ṣaḥit a Yusef, salut. Voilà, yelha ma tettwali kan les jeunes, arkulli, par rapport à moi, quand même, 60 sna, wellah, c'est un plaisir ad teqsiḍ akka avec comme ça, tous les jours, parce que aql-aɣ tettwalim, lɛebd mi ara yuɣal d amɣar, ṣafi ad yuɣal d aqjun, d aseglef kan i s-d-wwi. Xaṭer nniɣ-awen-id déjà amek, ma yili d ilemẓi d ibekki i ttejra ar tayeḍ, mi ara yezweǧ ad yuɣal d aɣyul, ad yettɛebbi tameṭṭut, ad yettɛebbi arraw-is, ilaq ad ixdem, ilaq ad iqdec. Mi ara yuɣal d amɣar, ad s-d-iggri kan ugerjum-nni, haw, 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 i Malḥa tekcem-d neɣ ala, i Muḥend anda yella, sexsi trisiti-nni, sexsi aman-nni, anda akka ad truḥeḍ, anda akka ad teffɣeḍ. C'est-à-dire, nekkni tura nkumaṣi nettuɣal i la période-nni n uqjun, ad nesseglaf. Haw, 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 aql-aɣ ad nettɛeggiḍ, agerjum yella, lǧehd ulac. Neggra-d kan, voilà. Ad nsali Maluc Kerbac. Ana Maluc, fkiɣ-ak une invitation. Ana seg ulac aṭas yid-neɣ, aql-aɣ 97 par rapport ar yiḍelli 360, 340, 400. Allô? Azul fell-ak a Maluc. Azul fell-awen. Dda Ḥmed, ça va? Ay kunwi, ça va? Allô? Allah, alḥemdulillah, amek i tettiliḍ? Aql-aɣ, ussan-agi d aḥeggan, asemmiḍ. D asemmiḍ dinna? La, d asemmiḍ a Dda Ḥmed, atan aql-aɣ asufaj ur iquḍeɛ ara. Ah, yagad Rebbi. Ulac isɣaren. Aṣḥab Ukfadu. Ah, Akfadu, aṣḥab Ukfadu. Ah, wa Akfadu, ad yili Rebbi yid-wen, wellah ara, justement, wellah ara d-hedren akka déjà, kra n werbaɛ ɣef Akfadu, wellah ara ddin ad yili Rebbi yid-wen, akka. C'est, ẓriɣ d Akfadu. Kunwi, lǧiha-nni n At Ziki, lǧiha Iflisen, ẓriɣ ṛwan lḥif msakit. Ur ẓriɣ ara l'État algérien. Ṛwan lḥif a Dda Ḥmed. L'État algérien, il fait ça exprès. Xaṭer, kunwi, c'est une région touristique, c'est une région historique. Donc, ilaq ad tt-ɣelqen akk bac ulac akk wara yeslen yis-wen. Iflisen, c'est une région touristique. Ila lebḥer, ila, donc ilaq ad ɣelqen akk Rebbi-ines bac yiwen ur isell ara yis-sen. Voilà comment l'État réagit pour la Kabylie. Ilaq ur tt-issinen ara medden, ilaq ur tt-issinen ara Iṛumyen, ur tt-issinen ara les étrangers, akka. Ugaden ad nerbeḥ. La, la, tesɛiḍ lḥeqq a Dda Ḥmed. Wellah ar ugaden ad nerbeḥ. Xaṭer tura, ma ad ruḥen ar Dda Ḥmed, ussan-agi atan qeflen-aɣ-tt-id akk. Voilà. Ula ad tt-id-ɣelqen akk. Hḍer-aɣ-d, hḍer, ssufeɣ-d akk ayen yellan deg wul-ik. Nniɣ-ak ussan-agi qeflen-tt-id akk. Hḍer a gma, hḍer akk. Ad tt-id-ɣelqen fell-aneɣ. Amek? Nniɣ-ak ɣelqen-tt-id fell-aneɣ. Allô? Oui, hḍer, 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 ad k-id-nsel. Ad k-id-ntabeɛ akk, ad k-id-nsel. Ussan-agi ɣelqen-tt-id akk fell-aneɣ. La ma neẓra akk amek ara nexdem akk. Ruḥ kan. Ur neɛlim anda i tetteddu, ur neɛlim. Ouais. I dinna amek deg Fransa a Dda Ḥmed? Wellah, ad k-iniɣ, kan tteffɣeɣ-d akka ciṭuḥ, mais ça va, pour l'instant, ǧǧan-aɣ tranquille, mais waqila ha nxellṣen Macron bac ur nxeddem ara les marches. A winna nsen, winna. Atan xellṣen-t, de toute façon, Saɛid Butefliqa akked Ḥeddad i d-isbedden Macron, hein. C'est des milliards i s-d-fkan, c'est des milliards. D win i ɣ-d-iqqaren d acu ara nexdem d lmakla akk ya. Ah oui, bien sûr. Ur teffiɣ ara, ur teffiɣ ara Fransa, tɛelmeḍ a Dda Ḥmed? Ah, ur teffiɣ ara, ur teffiɣ ara, acu, ma teffeɣ. Deg aql-aɣ mazal nettmeqlaɛ s tqerɛunt n lgaz. Anɛam. Ruḥ, ruḥ, hḍer a gma, hḍer. Neɣ nekkni mazal nettmeqlaɛ s tqerɛunt n lgaz, ma tella neɣ ulac-itt, nutni ttggan iqudas lgaz baṭel ar Fransa. Ruḥ. Voilà. Anwa iqeblen annect-agi? Neɛya. Aql-aɣ nesɛa 50 sna ur nezwiǧ ara. Ouais. Ah, mazal iṭij ak-tekksen ussan-agi. Allah, ma kksen-aɣ ula d abeḥri, uma iṭij kksen-aɣ. Abeḥri ur d-ittɛedday ara. Awa, xedmen, ẓriɣ atan msefhamen, xedmen la plus grande usine, deg iṭij ad tjemɛen iṭij. Ṣafi, ilaq ad tesneqsem. Ih, ad tesneqsem. Azɣal ur k-ineqq ara, maca ad truḥeḍ ɣer lebḥer. Non, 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 mačči bronzi. La, ḥermen-aɣ kullec. Bac ad tebronziḍ, il faut payer. Ad txellṣeḍ. Il faut payer. Ad txellṣeḍ deg uxxam-ik. Deg uxxam-ik, ih. Deg uxxam-ik ad txellṣeḍ. Axa yettɛedda kra n leḥbab bɣan ad k-d-hedren. Ayen akk d-yefka Rebbi akk dinna, yuɣal ur nettekka ara deg-s. Nniɣ-ak ayen i d-yefka akk Rebbi dinna. Di tmurt, ur nettekka ara deg-s. Yuɣal iṭij ad ɣ-t-kksen. Ama daɣ, anta ad tkecmeḍ? Ad truḥeḍ ɣer lebḥer, ḥaca Aɛraben, ijellaben, iqendyar, ad yiwet. Dɣa ur tettruḥuḍ ara. Ad akka k-d-iniɣ, akk, sida k-d-iniɣ, a Dda Ḥmed, ɛeddan 4 snin, ur ruḥeɣ ɣer lebḥer. Ih, amek ara truḥeḍ ɣer lɛibad am wigi? Nɣan-aɣ, nɣan-aɣ, wa icawiyen, wihin, taɛrabt, teẓriḍ amek, leḥmu, iṭerḍiqen, ur ṭerḍiqen. Ayma. Nekkini, nekk ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, mi iliɣ i lebḥer. Ma iliɣ i lebḥer, ma yella 40 degrés yiṭij, ad waliɣ aɛrab, ttuɣaleɣ 80, imir i fsiɣ. Debbuzeɣ. Axa yettɛeddi mmi-s ɛemmi. Nekkni si la famille Karbac, ah. Akfadu Karbac. Ah, nekkini setti, setti n Karbac. D ayaw-nneɣ. Deg Iflisen, les Karbac deg Iflisen, les Xerbac, Xerbac. D ayaw-nneɣ, ihi. Izmer lḥal d ṣṣeḥ. Nekkni c'est des Karbac. Axa yettɛeddi mmi-s ɛemmi. Karbac. Yella Karbac Muḥend, yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, deg Iɛeẓẓugen, d afremli, yelli-s i Cihani Bacir, Muḥend Karbac, ad teslim ɣef la famille-ines, ad teslim ɣef warraw-is. C'est un Karbac, ur ẓriɣ ara n wansi-t, waqila nwen lǧiha-nni, ahat, c'est possible. Ukfadu, yesɛa gma Muḥend yemmut, d mmi-s n Zizi. Anda i yella? Anda i ixeddem? Akfadu, Akfadu. Aha, wagi ixeddem deg Iɛeẓẓugen d afremli. Di lycée. Ila Muḥend, nesɛa la famille dinna deg Ɛguinat, nesɛa, ih. Llan Karbac dinna daɣen. Aki la famille, aki la famille Karbac Musa. Master Karbac Musa, le chanteur. Karbac Musa, oui, nesla yes, oui, d ṣṣeḥ. D gma, wina d gma. D gma, wina. Très bien, akk, ha-t-id nesɛeddi yiwwas. Ilaq ad tt-id-tesɛeddiḍ, bien sûr. Ah, wa t-id-sɛeddiɣ, tura tmerkiɣ. Tura tmerkiɣ, azekka ad t-id-nesɛeddi. Yala. Karbac Musa. Très bien. D'accord. Ad k-tesɛeddi mmi-s ɛemmi, ad k-d-yini sin imeslayen kan. Yerbeḥ, y a pas de problème. A Dda Ḥmed. Azul fell-ak. Ça va? Ar ma ur d-teɛqileḍ ara. La, ma, akka. Nekk d winna i d-tufiḍ abrid iɛeddan deg l'université. Deg la résidence dinna deg Alger, ma tecfiḍ. Ah, d'accord. Très bien. Yak ça va? Ala, lḥemdullah, i kunwi amek i tellam? Aql-aɣ, wellah ar ça va. Aql-aɣ am, lḥemdullah. Teḍra yid-neɣ am diminu, ixuṣ-it double blanc-nni, ad ɛewqen akk amek ara xedmen akk. Nekkni teḍra-yaɣ dagi am seksu ddaw lmerqa. Wallah. Ziḍ seksu-nni ddaw lmerqa. Akken terwiḍ kan akken ara d-iffeɣ. Amek telliḍ? Acu ara ɣ-d-teḥkuḍ akk keččini? D acu ara k-d-neḥku tura? Twalaḍ tamurt-nneɣ amek i tella tura? Tamurt-agi-nneɣ, iḍra deg-s leɛǧeb. Atan iḍelli wten-d les étudiants, a sidi. Mazal ak-qqaren, قال الله، قال الرسول. Voilà, tout simplement. Tura, Rasul-agi-nsen, Allah-nsen, acu ara nxemmem nekkni? Nekkni ṭixer kan. Nekkini sɛiɣ jeddi, sɛiɣ yemma, sɛiɣ baba, ma d ṛṛasul-agi mazal, ur ẓriɣ ara anda ara t-rreɣ. Livret de famille yeččur. Ama nekkni atan rnan-aɣ-t-id leɛmer neẓra anda ara t-nerr, tɛelmeḍ? Ilaq ad nebnu axxam. Ilaq ad nebnu axxam, ad t-nger ar din. Baba yurew 14, ur leɛmer ẓriɣ anda ara t-rreɣ nekkini. Jeddi yuɣ tlata tlawin da, bla Rebbi ma yeẓra acḥal yesɛa, ur ẓriɣ akk anda ara t-rreɣ. Allah ibarek. Ad ttnadiɣ akk amek ara s-xedmeɣ, ur d-ufiɣ ara. Livret de famille. Ilaq ad s-tekruḍ din axxam dinna ɣur-wen deg Iflisen. Ah, non, ilaq ad s-d-rreɣ un cahier de 32 pages, xaṭer aṭas n tlawin i yesɛa, ma tmerkiɣ netta. Ilaq ad s-rnuɣ 17 tlawin-nni, ad s-rnuɣ Ɛumer ben Uxeṭṭab, ad s-rnuɣ akk, aṭas, aṭas yid-sen. Tmi ilaq ad s-tekruḍ apavillon neɣ bâtiment? Ilaq ad s-tekruḍ apavillon neɣ bâtiment, mačči livret de famille kan. Ilaq ad s-, Tura. Ɣlay. Tura nekkni aql-aɣ nettxemmim dagi, aql-aɣ njemmeɛ-d akk idrimen, njemmeɛ-d idrimen, yerna aql-aɣ nuɣ yiwen n lmelk, ad s-nebnu yiwen uxxam, yeɛni d apavillon, ad s-nebnu apavillon, voilà, ad s-nexdem. Acḥal les chambres i ilaqen? 18, 19? 17 tlawin, wid yenɣa akk diɣen, takit ilaq ad s-txedmem timeqbert, wid yenɣa akk diɣen. Xaṭi, tura timeqbert ad tt-nexdem deg ljardin, atan ur nxeddem ara tibḥirt. Ih, swaswa, d ayen iɛum lxir. Eh, voilà, ad s-nexdem 18 chambres. Eh, après tura. Ur ẓriɣ ara tura salon, ma s-nexdem salon, neɣ c'est pas la peine. C'est pas salon, iwacu yesɛa salon, yesɛa ara salon. Ur yettferriǧ ara la télévision, netta. Ah, ur yettferriǧ ara, netta direct, Muḥuc, mi d-yekcem, direct ar yiḍes. Texxamt, direct. Direct ar texxamt. Direct ar yiḍes. Ad s-nexdem un bar américain, ad s-nexdem un bar américain, ad s-d-xedmen ibeccan n ulɣem dinna. Ah, winna d ṣṣeḥ, winna ilaq-as. Ddwa. Ilaq-as. Ibeccan n ulɣem. Wagi lbar américain. Wallah, ad d-saliɣ wagi atan iḥerṣ-iyi-d uqcic-agi. Ah, d'accord. Ah, lehna. Ah, lehna, gma, ṣaḥit. Tura, ad d-nsali diɣ uqcic-agi. Voilà, ma tqeṣṣreḍ akka d warrac-agi, c'est un plaisir. Kamal Waɛmruc. Hata. Je t'invite. Ah, ana yemma k-id. Ah, azul a Dda Ḥmed. Ah, atan ṭṭef-ik-id a sidi. Azul a Dda Ḥmed. Azul fell-ak, ça va? Lḥemdullah. Ala, ala. Ça va cwiya. Ay akka d awal i d-tenniḍ, ay akka d awal i d-tenniḍ, annect-ilat. Ad teḥliḍ cwiya. Wallah, ar ça va. A Dda Ḥmed, nekk problème, ẓer acu d problème? Acu? D ddin n Rebbi n Waɛraben-agi, d ddin n Rebbi d tarwa-agi n Muḥuc. D wagi i ɣ-isellken. Acuɣer i d-tenniḍ lḥemdullah? Ini-d tanemmirt. Akka i ɣ-sḥefḍen, Allah ɣaleb. Wallah, la nuɣal ccɣel umesmar, yeɛwej deg uqerruy-nneɣ. Ur d-ittekkes. Mesmar Ǧeḥḥa. Wallah. Acu i d-nniɣ? Lḥemdullah, mi tella tagi, atta. Awa, ha kan, neččur, wallah, neččur, ata. Ih, wallah, ma ẓriɣ akk d acu-tent tigi. Aḥeqq Rebbi, a Dda Ḥmed, lukan mačči d tagi, aḥeqq Rebbi ar terwi. Ah oui, bien sûr, awa, d taḥṣirt ay k-iselken, ihi. Acu, ih? Ass-a. Taḥṣirt, jamais k-tsellek. A Dda Ḥmed. Anha. Ula d ddin ufamil-agi-nneɣ, rwit akk ɛli ḥeddad-agi. Ula d afamil-agi icerken, ibehdel-aɣ. Ah, safi, keččini amek, safi, nsen. Xaṭi. Safi. Iruḥ. Ad s-nɛawed i Ḥeddad. Ad ɣ-d-ihder ciṭuḥ. Ah, kan, ma yella wamek ffeɣ, uɣal-d, Ḥeddad. Ffeɣ, tuɣaleḍ-d, ad k-id-saliɣ. Tudreḍ kan, Ɛli Ḥeddad, couping. Ulac. nwali Ɛacur H. Wagi yeqqar sali-yi-d, anwa wagi d-yennan sali-yi-d? Sali-yi-d. Kamal Ɛemruc. D'accord, a Kamal Ɛemruc. Kamal Ɛemruc, voilà. Nxedmeɣ-ak une invitation a Kamal. Deg leɛḍil ad d-yuɣal Ɛli Ḥeddad. Aha, Kamal Ɛemruc. Ulac, gumma d-yali. Voilà, atan kmasin ɣ-ttkupin live-agi. Gumman ad d-nsali. Acu ara wen-xedmeɣ, Allah ɣaleb, nekk ayen umi zemreɣ xedmeɣ-t. Donc, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi. Nabil Ḥerric, Lyas Lpaci, Xlilu, Xaled, Ṣadeq Aɛrab, azul a Ṣadeq, aḥeqq Ṛebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, armi tura i k-in-walaɣ, coucou Ṣadeq. Azul a Ṣadeq a gma, azul d aḥmayan fell-ak. Usar Antru, azul fell-awen irkelli, Ɛaziz Ḥeddad, Allah ɣaleb, kupin-ak. Donc, atan ɣ-ttkupin ur ẓriɣ acuɣer. Saɛid Mecyat, azul, Kamal Waɛemruc, ahan sya ad k-id-saliɣ ulamek. Aluzati, azul. Donc, akken i d-nniɣ, nniɣ-awen, normalement tamurt-nneɣ nesɛa iṭij, ahan déjà qrib ad ɣ-t-kksen, nesɛa abeḥri, l'oxygène, ad nuɣal ad t-nettxelliṣ, nettxelliṣ-it di les impôts ɛla kulli ḥal. Nesɛa akal, wwin-t akk la Mitidja, atan ulac acu s-d-ǧǧan. Kra n wanda yella wakal yettwaxdem i l'agriculture, bnan-t d les bâtiments. Akal n Tamda, uli ad xedmen dinna, ad xedmen, ad fken i ifellaḥen, ruḥen xedmen l'université, ad bnun les bâtiments deg-s, alors que akal n Tamda d akal i dégagin les Turcs, zik-nni akk amkan-nni, lukan ad teẓrem amek tella la Kabylie zik, amkan-nni d aman akk, mi asmi rẓan la roche-nni di tmizar n Leɣbar, ffɣen waman, i dégagin les terres agricoles, ffɣent, lɣaci xedmen-tent d les terres agricoles, nutni han ad ttxeṣṣaren, ttaken iṣurdiyen i Ḥeddad, ara yebnu n'importe quoi, uli ad iruḥ ad yebnu deg udrar, ad yebnu deg udrar, di Ǧerǧer, ad yebnu anda i llan yiẓra, bac ad ɣ-ǧǧen akal, l'agriculture, ad nexdem deg-s ttjur, ad nexdem deg-s ayen ilaqen, ad nexdem deg-s ččina, ad nexdem tiẓurin, ad nexdem akken ixdem Bumedyen, akal-nni, yenna-t Lwad Ɛisi, zik-nni, winna d tijunan akk, d tiẓurin, neɛya nettimporti ccrab si Lwad Ɛisi, neɛya nettimporti ccrab si Friḥa, i Sonelec. Zik-nni d vignes akk i yellan. Bumedyen amek ixdem, iruḥ ixdem-aɣ-d Sonelec, yerna-yaɣ-d ayen at din uli ad ixdem lluzinat deg udrar. Ixdem-itent daxel n wakal. Wamma ass-agi nesɛa lluzin deg udrar, nesɛa les terres agricoles, on va garder nos terres agricoles en même temps, mi nefka afus. Tenna-yas tqabact, tenna-yas ttejra, tḍurreḍ-iyi, tenna-yas tqabact, segmi d-yekka wafus. Donc, nettekki ula d nekkni, nettekki akk i ccɣel-agi. Donc, lukan ad teẓrem zik, cfiɣ-d akka nekkini, asmi kksen les vignes, asmi kksen ttjur, asmi kksen tiqerrumin, akken s-neqqar nekkni, tiqerrumin n tẓurin i yellan di Sonelec, winna di Friḥa, abrid Iɛeẓẓugen, ssefraqen-tent i lɣaci bac ad tt-sserɣen, sɛeddan yis-sent ccetwa, bac ad ɣ-bnun Sonelec, qui ne sert à rien, qui nous apporte rien. Ayen ttjur, tẓurin diɣ kif kif, ixedmen les pieds noirs, neɣ ixedmen ugad dɣa issen lqima n wakal di l'UNIEM, annect n leɛǧeb. Nettimporti même ccrab à l'étranger. Tu vois, ccrab-nneɣ, i lweqt-nni nekkni, c'est le meilleur. Nesɛa akk les caves, ulac i Cɛufa, tella les caves, ar tura mazal les caves. Truḥeḍ ar Cɛufa, tafeḍ les caves de vin. Win ur nessin ara Cɛufa, ad iruḥ ar Cɛufa, c'est quelqu'un de ma famille qui habite dinna, ad s-d-issken la cave de vin ixedmen zik. Dinna, mazal-itt ar tura, sɛiɣ son photo. Donc, lecɣal-agi akk ay atmaten, Bumedyen iwwet amek ara ɣ-yerr ajenu. Yesnulfa-yaɣ-d imir aɛdawen, ma nesɛa zzerb ukermus, kkes-it, xdem d lparpin, parce que akermus ad k-yenfeɛ ad teččeḍ, ilaq ad tellaẓeḍ. Ma tesɛiḍ amadaɣ, kkes-it, parce que yesɛa tizwal. Ma tesɛiḍ lexrif, kkes-it, parce que yesɛa iniɣman, yesɛa ce qu'on appelle l'aliment de guerre, l'aliment qu'on conserve pendant la guerre, xaṭer ma tesɛiḍ iniɣman yeččur ukufi, tzemreḍ ad s-teṭṭfeḍ ɛamayen deg yirra, ur yettfak ara ukufi-nni-inek. Eh ben, nuɣal ttjur, amek i s-qqaren, tineqlin, nuɣal la plupart deg-neɣ nettsetḥi yis-sent, nettsetḥi s tneqlin, nettsetḥi s lexrif, nettsetḥi, ur tt-nxeddem ara. Mi tura i tettuɣal cwiya teswiɛt ar uzemmur, tettuɣal cwiya teswiɛt, kif qqaren, rendre à César ce qui appartient à César. Ad tuɣal d tin n Gavroche. Voilà. Donc, ay atmaten, aṭas, aṭas i yeḍran di la Kabylie, aṭas, la Kabylie-agi meskint, d taqcict, d tilemẓit, tɛeddan fell-as, violin-tt, wten-tt s lmus, jerḥen-tt, ḍurren-tt, ulac ayen ur s-xdimen ara i la Kabylie-agi. C'est pour ça que mennaɣ deg Rebbi ad awin akk ddeɛwessu, de toute façon, wigi ixedmen akk annect-agi i la Kabylie, ad awin ddeɛwessu. La Kabylie ur tettuɣal ara d tamɣart, mazal-itt d tilemẓit, ur tettuɣal ara akk d tamɣart, mazal-itt d tilemẓit. Arraw-is ilaq ad d-akin, ilaq ad bedden ar ɣur-s, xaṭer mi ara wteɣ akken ar daxel lǧib, des fois ttagadeɣ ar tura, dagi di Fransa, xas akkenni lekwaɣeḍ-iw, la carte séjour en français, tout ça, le permis en français, la carte vitale en français, mais mazal ttmektayeɣ-d taɛrabt, akken ad xedmeɣ akkagi, ad kkseɣ afus-iw, am akken d scorpion i yellan daxel lǧib-iw, ma jebdeɣ la carte d'identité-nni s taɛrabt, s tbagiṭ-nni, uma lpirmi-nni tura, d la vipère, uma passeport-nni, d arẓaẓen. Ad skecmeɣ afus-iw ar upaspuṛ s taɛrabt, i d-qqsen warẓaẓen. Arẓaẓ ma yeqqes-ik, d arẓaẓen. D axeṣṣar. Alors, aytmaten, aṭas n leḥwayeǧ, wellah ar sɛerqmeɣ-tent acu akken yebɣa ad d-nini. Maɛlic, maɛlic, tura d aya kan i nezmer ad d-nini, ad ken-neǧǧ i lehna d lxir. Tanemmirt-nwen. Ḥemmleɣ-ken mliḥ a Leqbayel.